kwandeka kokuthi umkama afika buhlungu kangaka yena salade babele ngitamkhomba bantu yena kambe yathi selokhu saqala kuThanzania angidange sengibuye ngalanganyelanga into lenkoloshoyina lapha angiyadi malume kade wakho loyo angikambulali yebo sawona yebo ngibata khuluma laba balithetha lapha esiteshini semafoni leto bathi sekuziba sesethweni bathi sesibo kuthwa umfana soshile emhlabeni tholakalela umusa ekhaya esitokufika hawu ngoba ukhalela nangabe ukuthi ukhalela waliwa ijaba nangu mina ngikhona waphela wagana naye insula boya kamdluli yena sosuke lelo lunye liphuya lelungeni kunetiko lomfana wakamnisi malume sola ngiyasho ngithi angithandani naye kodwa sifunda sonke esikoleni esidlamayo ema-ke phela mina ngimvala ngizabo uye ngemalungelo ami kepha lo mfana yethu angamgadi ngabe ngimgadile bengeke ngisale kumtshela kube ngugcwalisa konke lebathi ngiyakwenda kuyo ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda umithi umfangeni umithi sona ingulube akunamali akunalutho uyashukela mfula wami mfana awutafuna kuphila impilo lenze lomdla sele ulethe ngimukile ekhaya ungakaphele kulesi sithatha ungakakhumbi bantu manje ngiyakudonsa ngobi hamba la yeyo ngithi hamba Njalo phela ngikuyisele esikoleni thina emlimani hey Benefit, phela ungasoneli lo msebenzi ngobe wena ngiyakwazi. hawu maketela sengaze ngonemshado wami Nkosi umkhaya ushaye wena Dlemana sakushila apha Dlemana saba nawe asafu yeah uthatheni abanye ayo hayibo kunathalo